والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Panas barangnya. Nah. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Wassalatu wassalamu, salawat dan salam. Kalau salat itu, kalau maknanya minallah ta'ala rahmah, minal malaikat istighfar, minal adam tadarru'un wa doa. Kalau maknanya dari manusia, maknanya bermula doa. Nah, itu. Salawat itu artinya doa. Di higanya bisa ditulis artinya doa untuk Nabi Muhammad kalau dari manusia. Doa artinya salawat tuh. Wassalatu wassalamu, keselamatan. Doa dan keselamatan. Kalau Allah Ta'ala bersalawat kepada Nabi, apa artinya? Rahmat. Bermula kerahmatan dan keselamatan. Kalau malaikat yang bersalawat kepada Nabi, apa? As-salatu rahmat, istighfar, memula keampunan. Nah, jadi ada tiga kategori arti. Jadi dari arti manusia aja gin, apa? Bermula doa dan keselamatan. Ada dulu Habib bakisah tu, aku Habib. Nah. Nyaringi pang sedikit volumenya lagi di belakang tu. Cabutnya betali itu namanya. Nyaringi yang volumenya di belakang. Ya, kita lanjut. Lanjut, ya kah? Nyaringi. Bisa nyaringi lah arah ke mana. Satu, ya sudah. Lumayan ya. Satu, dua, tes. Satu, dua. Kada gampangan. Bermula salawat dan salam ala sayyidina Muhammadin, atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Banyak ulama mentafsirakan arti al Muhammad tu, nah, keluarga Muhammad tu napa? Kullu mu'minin taqin. Di antaranya tiap-tiap yang beriman yang bertakwa. Tiap-tiap yang beriman yang bertakwa, itulah arti alu Muhammad. Nah, mana beriman, mana bertakwa. Itu arti alu Muhammad. Nah. Mana tadi? Wa ba'du, sudah itu. Fahazihi, maka ini wasiatul Mustafa, wasiat Mustafa alaihi salatu wassalam li Ali, bagi Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah. Qala, da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memanggil akan aku oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakhalautu ma'ahu bi manzilihi, maka aku bersunyi beserta Rasulullah di rumahnya. Da'ani Rasulullah, memanggil akan aku oleh Rasulullah. Kata Sayyidina Ali, Rasulullah memanggil aku. Lalu aku bersunyi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya berdua-duaan dua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau orang beloco nih, napa? Empat mata. Nah, kalau tiga mata, sikung picak saya. Empat tiga mata jar, sikung picak berarti. Nah, itu. Wah, kameramennya lindung nah mic-nya nah. Untung kurus kameramennya aja, kayak Nisa kameramennya, kada bebunyi mic-nya. Nah, da'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fakhalautu, maka aku bersunyi ma'ahu. Nah, terbalik pulang salonnya kan ini, senggol-senggol. Fi manzilihi. Nah, aku bersunyi beserta Rasulullah fi manzilihi, di rumahnya. Faqala li, maka Rasulullah berkata, qala tu Rasulullah. Qala Rasulullah li, bagiku. Jadi Rasulullah bersabda bagiku, "Ya Ali, wahai Ali, anta minni, bermula engkau daripadaku. Wahai Ali, anta minni." Napa Wulan, adakah kitabnya Wulan? Oh, dapat sudah ya, nah, arana ya sudah. Inya kitab ini kada mesti paham pang, asal ada. Nyatanya penjelasan guru tuh catat tiga. Nah, itu kitab tuh. Kayak aku dulu guring di gawiannya kan. Kada ada penjelasan lebih aja catat. Nah, itu kitab ini nyaman banar. Jangan mencatat puisi cinta di kitabnya, janganlah. Supan kena anak baca, ya. Ketahuan kada belajar bahari. Nah. Jadi kata Sayyidina Ali, Rasulullah memanggil aku sewaktu aku bersunyi-sunyi, artinya aku berdua di rumah beliau. Untungnya lah. Ya Ali, wahai Ali, anta minni, engkau dari aku tu bimanzilati Harun. Sama kedudukannya kaya Nabi Harun min Musa. Nabi Harun tah dua Nabi Musa, nah ikam sama dua aku, jar Nabi, Ali ai. Ya Ali, ya ibna Abi Talib, ha? Ana Madinatul Ilm wa Aliyun babuha. Oh, hebatnya Sayyidina Ali. Iyalah, saking hebatnya Sayyidina Ali, timbul golongan Syiah. Artinya kan inya mengagungkan Sayyidina Ali saking hebatnya. Saking hebatnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Makanya dalam sebuah kitab hadis tu ada dijelasakan sewaktu Rasulullah mau umbar-umbar pengumuman saya. Di wadah ikam sini ada orangnya, di mana kalau aku barikan royah bendera perang, pasti banyak kemenangan inya mengikuti itu. Zaman Nabi bahari itu, kalau perang tuh harus ada panglimanya di muka, mengikuti bendera perang. Pada-padanya sahabat ingin diberi bendera tuh, pada-padanya begosip-gosipan bagian sahabat. Ah, siapa ya lah? Siapa ya lah? Sama kita jua ya lah penasaran. Nah, sampai keceplosan dua Rasulullah. Siapa Rasulullah? Siapa? Padahi pang kami nah ham, kami kada sabaran lagi ham. Nah, bahasa Mataraman pulang ham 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 ujungnya. Sahabat bahasa Mataraman kan urut kada. Ini kisahnya aja. Padahi. Ya Kak Saidah, nang bagian Mataraman nih mana? Nah, padahi ham ya kisahnya. Kami kada sabaran lagi. Padahi pulang Rasulullah. Nah, bahasa kaluar lah sahabat kada. Kisahnya aja. Nah, jadi urangnya kadada aja ya Rasulullah. Kadada di sini. Cari Ali. Ali sakit mata Rasulullah eh. Kiau ya Rasulullah, dikiau eh. Datang Ali diobati langsung mata Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ditiup Rasulullah sembuh. Kada gampangan Rasulullah. Nah, kada gampangan sembuh. Makanya ulama ada maulah perbandingan antara kehebatan Nabi Isa alaihissalam dua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa banyak apa menghidupkan orang mati. Ubri'ul akmaha wal abrasa biizni. Menyembuhkan mata buta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah kisah, sahabat aja bakas Rasulullah istinja. Batu bakas Rasulullah istinja kawa maobati orang buta. Batunya aja. Hebat mana? Jauh hebat Rasulullah daripada nabi-nabi yang sebelumnya. Batunya ulunnya bakas sahabat istinja. Tumbur dahulu daerah itu sampai ketahuan Rasulullah. Ikam pakai santet kah, pakai sihir kah menyembuhakan? Tatawa sahabat gitu, senyum. Ulun Rasulullah hai bakas pian istinja di gurun pasir tu nah, ulun unting batu pian tu nah. Masya Allah. Ha? Ambil barokah ngarannya, ambil barokah mulai dahulu sudah. Jadi selain Ahlussunnah ini hana mancur kita ditutupinya, gawian kita itu ditutupinya. Dua dalil-dalil, hadis-hadis. Paham lah? Inya acuannya Sahih Muslim, Bukhari, padahal di situ ada jua. Paham lah? Kita ini dibungulinya, paham lah? Hah? Ham. Emas ditutupinya saya dua tai ayam, jadi buat kita tai ayam saya. Padahal emas. Jadi Ahlussunnah itu kada ada yang salahnya, gawiannya sudah habis tik sudah. Dalam sebuah pertemuan kalau diberkahi Allah pasti bebanyak organisasi itu. Lihat kita Ahlussunnah wal Jamaah. Berapa anggotanya kalau satu dunia? MM-an kita Islamnya Ahlussunnah wal Jamaah ya, Islamnya Ahlussunnah wal Jamaah. Indonesia paling banyak 150 juta, KTP-nya wallahu alam bisawab. Islam KTP-nya banyak banar. Ngaku Islam malam ke Pembatuan. Lakian nih, binian jo jual diri. Yang tuha 150 tahu guru leh. Ambai wantar sudah habarnya. Wih, ini online pulang bulan lah, jual online pulang, tegaul pulang jualannya. Sedia aja, pijat plus plus di online. Insyaallah. Saking gaulnya aku nih tahu situsnya, situs peretas bagiannya tuh soal besar ih. Apa tuh situs apa, apa orang baca tuh? Deep web kah? Dark web. Nah, situs itu. Wah, serem tuh. Siapa sih yang menjual ginjal, paru-paru tuh ada di situ sebentar. Iya, berataan. Film porno sudahnya nyaman banar dapat situ. Nah, tuh hati-hati kam situs itu. Pembunuh bayaran kau jadi situ. Ayo, orang ini kam hati-hati banar. Mbah, tapi ada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, Latifah hai. Napa? Sewaktu ni kisah aku menyata melihat videonya, nyata aku lihat videonya ada. Waktu imam tuh, imam itu apa? Sumbahyang. Seketika waktu imam itu sumbahyang sunat, sunat ba'diyah juhur, LPI, sekalinya ada orang menusuk sini nah. Pakai pisau. Hebatnya napa pisaunya pengkor. Kada mau tertusuk. Mungkin imam saat itu ingat dua Allah Subhanahu wa taala. Ada aku videonya bisi. Ditusuk, pisaunya pengkor. Masya Allah. Ngarannya tukang tusuk ini dipukuli orang ai dapat. Yang merekam CCTV masjid. Yang merekam CCTV masjid. Jadi ini peringatan dua kita. Sumbahyang lah. Kalau bisa kita sembahyang itu buang dulu pikiran jauh-jauh, ditinggalakan kenalan kawin. Satu. Buang dulu pikiran jauh-jauh kada beduit. Nah, buang dulu pikiran jauh-jauh gagal jadi banat. Ya kah Halimah? Nah, buang jauh-jauh. Buang jauh-jauh dulu. Nah, itu. Timbul kena kada ingat lagi rakaatnya kena. Gara-gara terpikirakan dunia. Musia-musia angin topan ada. Ha, sembahyang ni kam dasar perlu banar. Bahkan Nabi sebelum meninggal yang kita kenal apa Nabi ummati ummati lah. Tapi ada riwayat lagi, anu, riwayat lagi sahabat mendengar tuh halaman 63 ada sebuah kitab yang diucapkan Nabi sebelum ummati ummati itu napa? As-shalah, as-shalah. Salat, salat. Ham. Ham lah. Hati-hati lah. Imam Malik berpendapat kada sembahyang satu kali langsung kafir. Siapa enggak salat, kata Imam Malik, kafir. Imam Syafi'i kita, ini kita banget. Karena Indonesia Syafi'iyul mazhab. Indonesia kebanyakan Syafi'i. Ada yang kisah anu banar, ulun Hanafi guru ai, jar. Jaku hadang dulu. Ngaran Imam Hanafi napa? Kada tahu. Nah, jaku kada usah ngaku-ngaku mazhab Hanafi, nya kada tahu ngaran ampun mazhab. Iyalah. Nu'man bin Sabit ngarannya. Nah, yang Hanafi. Ini kada tahu ngaran Imam Hanafi, ngaku mazhab Hanafi. Bele. Petrik jua pikiran gitu. Tarawih, tarawih Imam Hanafi berjumlah 8 rakaat aja. Tetapi syarat tarawih Imam Hanafi, wudunya harus wudu Hanafi, tahulah. Surang aja wudu tersalah-salah. Nah, nyontohakan nah. Bebinian nih wudu tersalah-salah napa? Nih. Nah, telinga nah. Aku uncak melihat bahkan anak guru tuh lah. Nah, telinga. Molang basuh telinga ke ini. Ini yang melihat dulu, nah, telinga nah, basuh telinga ke inilah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bejikir aku, untung kada menyanyi beragam budaya. Nah, basuh telinga ke ini nah. Nah, lihat, lihat, nah, aku ini kada kisah alim pang, cuman nah, menerusakan aja nah. Ini masukakan jadi kocek bisa ai. Tahi telinga nyawa yang gugur. Nah, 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 nah. Nah. Perhatiakan nah, nih, nah, nah. Nah, set. Ini sambil diputar. Jangan kayak gini nah. Nah, set. Paham? Nah, ini umpat jua mutar nah. Set. Ada dalam sebuah kitab fikih yang dijelaskan guruku, sini murid guru Bangil, penutupnya kini. Set. Aku ada melihat orang Kaltim, wudu pian, wudu, wudu. Di mana dapat cara wudu nih? Bagus aja pang jaku. Sidin kini wudu. Acul aja pang nah. Nah, sidin kini wudu kan. Sak wudu. Sekali telinga kini, jaku maaf. Walaupun itu soh, tetapi bagusnya tiga kali dulu. Satu, yalah. Nyamannya diimbai pang kini nah. Satu, dua, tiga. Hanyar tutup sunnah. Itu sunnah aja. Kenapa? Faidahnya kita terakhir. Nah, ingatakan di luar nah. Satu, dua, tiga. Hanyar tutup kaya ini nah. Set. Kalau sambil banyu lagi, kalau apa? Air bakas yang telinga tuh nah. Nah, langsung kaya ini. Wudu nih, wudu aja kada bisa lagi. Ngar-ngar mazhab Hanafi ke si Muhang itu. Wudunya kada bisa lagi. Nah, di fikih pulang. Aku ni sambil madahi dikit-dikit ya lah. Biar kita ada belajar fikih, tapi kita fikih jua nih. Ini ada fikih, ini fikih tau lah, minus ini nih. Fikih tauhid tasawufnya ikam jangan kira. Tidak ada kira faslun fil wudu aja adalah. Nah, artinya kan wudu fikih ngarannya. Nah, maandak nah, nah, nah. Nawaitul wudu'a fardholillahi ta'ala. Di sini nawaitul wudu'a. Habis banyu kayaknya bisa. Kealusan tangan. Nah, ajar. Ambil lagi saai. Fardon sambung. Soh. Jadi basuhan ketiga terus saja lagi liputakan. Nah. Paham sudahlah. Nah, itu. Ini jangan dihawaiakan. Mandi wajib. Mandi wajib. Nah, bakas kepuhumaan tangan. Bakas manurih, nah, bekeleangan, main keleker, nah, bersihi tangan gitu hanyar, nawaitu ghusl wajibi atau raf'a hadasil akbar. Nah, itu simpel aja tapi ngalih ini, orang banyak lupa. Nyatanya ini nah, coba ikam lihat, barangkali kawan ikam ada wudu kaya ini nah. Nah, apa kisahnya gitu? Paham unda. Basuh tangan aja kaya ini, apik banar dua tangan. Koler banar baju lorong basah. Nah, basuh tangan sini aja. Iyalah. Nah, jangan sini juga tangan. Oh, ingin sini nah tangan nah, isbaghul wudu. Dalam syair Zubaid, nah, apa aja? Astagfirullahaladzim. Nah, waghsil yadaika ma'a mirfaqika. Nah, syair Zubaid, Alfiyah Zubaid. Wa ba'duha li zubatun nazamtuha abyatuha alfun li maqasituha. Yasulu hifzuha alal atfali nafi'atun li mubtadir rijali. Zubaid itu Alfiyah 1000 bait lo nah lah. Zubaid ngeri lagi, kada salah ku hitung 1300 bait. Di antara bait Zubaid. Nah, waghsil yadaika ma'a mirfaqika. Nah, jelas banar syairnya tuh. Nah, jadi sampai sini kalau bisa isbaghul wudu kita bagusakan, kita labihi. Jadi kita spesial umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu karena pembedanya karena wudu. Kita banyak wudu, Nabi nanti hari kiamat kena melihat nah bercahaya muha Nisa jauh-jauh kena nah. Tangan Nisa bercahaya. Kenapa? Min asaril wudu. Nah, bercahaya. Penggulunya panjang-panjang aja kada. Itu kisahnya aja penggulu, ibaratnya aja. Nah, jadi itu. Ibaratnya tah penggulu panjang-panjang jar. Kadanya pang penggulu panjang-panjang kaya onta kita berataan kada. Nah, itu artinya orang yang suka berwudu gitu nah. Ajin guru kena kita kaya onta berataan kepala panjang-panjang biasanya. Kada. Ini berapa? Hah? Ya, 5 menit lagi. Sekarang aja belajarannya penting ada barokahnya. Amin ya kan. Ghaira annahu, selain annahu bahwasanya la nabiyya ba'di, tidak ada nabi sesudah aku. Inni bahwasanya aku, jar Nabi, di aku neh alie. Usika yauma, memberi wasiat kepada engkau hari ini. Biwasiatin, dengan satu wasiat. In anta, jika engkau, om, dibawa domir bedahulu kalau di nahu artinya menguatakan. Jika engkau hafiztaha, engkau memelihara wasiat aku ini, nah sebukuan yang kita baca tagarnya kena nih. Isyta hamidan. Jika engkau memelihara wasiat ini, engkau hidup kena terpuji. Wa mutta, baca tu mutta ngarannya, syahidan. Engkau mati syahid. Wa ba'asakallahu yaumal qiyamah faqihan aliman. Dan Allah Ta'ala kena membangkitakan kepada engkau isyta syahidan tadi apa, isyta hamidan, hiduplah engkau terpuji. Wa mutta syahidan, matilah engkau syahid. Wa ba'asakallahu yaumal qiyamah, dan Allah Ta'ala membangkitakan hari kiamat kena faqihan, ahli fikih, artinya paham. Aliman, lagi alim. Nah, itu. Nabi sudah memberikan pujian kepada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Cuman Tulis jadi higanya boleh. Sahabat apa aja? Mungkin kalau sudah, aduh sah. Sahabat yang paling alim adalah Abu Bakar As-Siddiq. Itu paling alim sudah sahabat Nabi lah. Nah itu, walaupun ini kitab spesial Nabi dan Sayyidina Ali sing banyakan nanti, tapi tetap Abu Bakar As-Siddiq paling alim. Kenapa? Aku ada meneliti di kitab Durratun Nasihin. Sewaktu turun ayat "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Nah, itu dalam usul tafsir, kitab lain ada juga dijelasakan bahwa ayat itu 81 hari turunnya sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat. Nuzul ayat itu nah. Lalu tatkala ayat itu turun, Abu Bakar menangis. Sahabat senang, Abu Bakar menangis. Kenapa ikam, jar Nabi, menangis? Ulun tahu ai ini pirasat ulun aja pang nah, pian parak meninggal. Senyum Nabi. Anta a'lamus sahabah. Ya Abu Bakar, anta a'lamus sahabah. Abu Bakar, ikam paling alim sahabat, ikam tahu, ikam tahu. Jadi orang alim ini inya pirasat gin tahu sidin. Orang alim nih mengetahui lewat pirasat, mengetahui lewat keadaan. Nah, orang alim. Abu Bakar Rabi'ah yang tahu, Nabi itu, yang lain kada tahu. Maginya Umar tahu-tahu lalu itu Abu Bakar yang tahu. Abu Bakar yang tahu Nabi ini parak meninggal. Ayat ini turun sebelum 81 hari Nabi meninggal, itu ada sabab nuzul ayatnya. Ya, sampai sini, wallahu bisawab. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhati wa adada ma wasi'ahu ilmullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhati wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah, la ilaha illallah. Tidak.